Jadi ini guys, kita pesan dari AliExpress, itu produknya T-Ice. Nah sampainya itu kira-kira ada 3 bulan, sebulan deh, sebulan. Ini buat di mobil Kia Sportage itu dulu coy. Nah sekarang kita waktunya unboxing bos. Kita mau unboxing. Tapi nggak seperti biasa, dipencet dulu like-nya sama subscribe. Kayak youtuber. Tapi Abi kalau mau buat Jangan ribut. Bukannya gimana nih guys? Oh, nah ini dia paket-paketnya. Ini buat basecam. Basecam. Dan kita dapat memori 64 GB guys. Lihat kan, 64 GB. Sekarang colokan. Nanti kita tinggal tunggu head unitnya aja nih. Jadi ya kira-kira gitu dulu guys. Nanti selanjutnya buat instalasi, cek it out.